na tegula indiri izo huza amahanga eh bijanye na mubya bigeme Kuna wana mratira mi? Tuko turi muhira? Tuko turi gishindiri mbutu zosura Nui msaadza wa Msaadza mbura wa stari Tugeza No, together we can do Chogeza na kishu Mshu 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 situ wabari Kuri virani zirite chani Tuna kunda kujua ego Virani zirite chani Kuwa nangene msaadza muri Kumura gini nujo kutegura Zibitu Harikiko Kuri mchumbura ni eza Nungu miyaka wei mchumbura kuru Tumua Ee bujumbura ni sawa bujumbura hari kira kintu cyose ariko mbabarira je ndiko ndabona umuntu twakonyuje ariko sindakuzi witwambe mbaje neza cyane uduva hehe je wenzanye igitega nkaba ndumwe muri babakinyi baninde cyane ko ndagomba guca kumbonesha kure y'igihugu e nibindi ngo hanyuma je nkaba nitwa Hakizimana Deo eh bakaba bantazira saku Mwe sakuu mwora mwa mwora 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 Mwe sakuu Ego Turashush Ego ni sakuu Ego Sakuu abone kewe Sakuu Temo nanda kuwa mu radio Mugigani oni hindi niwe Jesus Nani keshi kichamu Ego Kwa mungu Mwijoro Mwijoro jenda kusungu Mbo kwa wawa Kwa radio televizyo Yigi hugu kumbanisha kure kiba kwa kabiri Jesu Shazi tatu nigiche Zijoro, hanyuma kwa mungu, no kwa gata tumugitondo Jesu! Hanyuma no kwa mungu, hagati mumuhigi mungingamu Jesus! Hanyuma, una mwesi kujumbura Na hashise kwe nafise, ichona jiku wako Hanyuma kanadi nejeri juno kono udanda chamu wano, hangina temeli kujumbura Hanyuma kanyo kwa watumaya, Karim Kuri radio nguru na televizyo yegi huku Eko ndafise kiganiro Nzoba ndimo igare kizwa terama. Terama rero twatwifuza ko haba hari abantu benshi cyo kwa dushigiki kuba ni terama nyene wa muteramye ne uko murarorera umwe cyanke batatu bari imbere yanyu bakora baterama. Hanyuma nka ndumwe mbazo bari muri cyo kiganiro ama nabahitaze. Hanyuma abadaje bakoronga na kanya nabo matereje muri afise bujumbura ndabona amatara ni menshi. Nako hase mu makoneri ndabona. Oya byiza ni kubona amaso mu yandi. Inkuru mbariranira twa niwe wiboneye. Karibu Yesu. Ngo kandi ndagenda bago. Ahantu ubone ni atari bujumbura. Ah na harashushe. Ngiye nabo mu gitega gushikira mu muduga wa barushe. Bema ngubu ndanyotewe no kuri. Nuru ndovuga cyane. Reka ndinote. Nekanda kuosha tuti yanyi nda kunyo tego honi na zima Nukuri ugeba niwe yedule Jeoni na nekanda kuwanda agoro ye Onya na jewe Kwa etu kunyo te Ibiga nufya ojewe vila nilanyi ba Ujo na nilanyi Ego Nangarusha Nukuri inuwa Ego jewe ewa ndiko ndu vrezo kunyo nuhu kina niende Uyi kina nesh Murakoze cha Ego Murakoze cha Ego Ariko nuko natakwisaga selfie Munezero kwa ndabonye sakuu. Wa tukani kugira muri WhatsApp yanje sinabyira. Kandi murakoze. Nawo ngendo kwiza no kutaka kanimero kanje kwa WhatsApp. Yego. Nikaje duhaye. Genda azari ya kukuraba. Karibu. Yego. Ukuri naje ndagiye kugira ngo mbere araba igende biza kugera. Urugendo kwiza. Turabonana ejo. Murakoze cyane. Uzo turamukiza bigitega. Kunde jena kwa niba za kosa kuhu, harumu mungu, he? Ani chenga kunde mungana mwiza na mungu, he? Jenda mwenye nukuru Ikabani ya barabesha, niyo ngora ni abandu barabesha Kandi renda wana kumenga, sakuwa hama na umuronde la akafasha kulika jakarini mbukaji None Kucha kwa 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 kw
Hatagomba duhanure abantu bava ruguru baza kuvuga ibintu turi mu gisagara cha Bujumbura batoto ba mujini ni noma sana na mambo yote sigotwe hama majambo bo rasa wabyi bagire subscribe kuvuga yuko ntimuze muri bagira kuri subs club
Subscribe. Together we can do.